Hola, ¿qué tal? Vamos a ver los sonidos del alfabeto en creol. Recordamos que el alfabeto en creol, las letras no tienen nombre, sino sonido. Por ejemplo, tenemos el caso de la A y la A. Abi, abuso. Abi, abuso. Flan. Y tenemos la AN, flan, flam, flama. El caso de la B, el sonido es B, B, billet, vestirse. La CH, no tenemos C sino CH. La CH suena sh, sh, shadek, toronja. La D es D, daco, de acuerdo. El sonido de la E, tenemos E y E. Effort, esfuerzo. Ed, ayuda. Fontaine, fontaine, frente de la cabeza. El caso de la F es el sonido del aire saliendo por los labios. Fig, guineo. El caso de la G es guayaba, guayaba. La I igual que la I latina. Isit. Aquí. La J toma el sonido de la Y. La Y, como por ejemplo la palabra yuca, así es la J. Manger, comer. El caso de la K es K, K, K. El sonido de la K. Clou, clavo. La L es L, L. El sonido de la L es la lengua tocando la parte superior de la boca. Leti, lechuga. La M es con la boca cerrada. Militon, Toyota. La N es el mismo sonido de la M, pero con la boca abierta y la lengua tocando la parte superior. Neve, sobrino. El caso de la O, igual que la O en español. La P es prix, precio. La R es rapport, contacto. La S es suave, sed, suave, sed. La T es todo. La OU, por ejemplo, el sonido de moon, gente, tunen, regresar. La V, van, vender. La W, wanga, brujería. La Y es ion, un o uno. La Z es solange.